Алло, доске, келтасың бы? Қайырге жеттің? Доске, сен мол, московский жаққа бұрыл, советский тараптан. Келерсең мұны, чоң бір здания бар қо? Ошал жаққа тоқтапсаң, біз сені тосы олауыз. Доске, шындыротпаймыз сағын. Доске, район көле келдеч. Район көле келсең, доске, мәне, көріч. Советский мен московский есіл ішет қо? Ошоны оң қол бұрласың, анында дұғыр қол кірсең, ошы жерде куб мен данчик өкөз тұрауыз. Оң жағы мен кірді, ар жақ мес, оң жағы менен, доске. Оң жағы мен кіресің, доске. Бел ма, аппаратшы. Че нормальный улыба, че көп қылар іштіпейді. Іштіпейді, доске. Саты үйбейлі анда, доске. Кім алмаған ем оны? Жүр сатаз, доске. Ашып кетсе, мен сон, бір жарым мен сон өйтет. Саты дүжене, доске, дүжене қылауыз. Жүрші саты үйбейлі. Доске, идея. Короче, жүрсін? Чойч, идея. Сен нормальный идеям бар бөлі, доске. Реальный идея. Сотка, сотка, лаусы маты, достар, сотка. Камера, видео, флешка, бар-бар, сотка. Дос, телефон алмайсың ба? Телефон сатасың. Сату там. Қанша? Екіге болар жері. Вай, экран чиккені, бір жарым қалер? Браттан, бүт зың іштет, вайфай, интернет, одноклассник, бар-бар. Екіге? Екіге болар жері. Сүлештік, Сүлештік бі? Сүлештік. Аз флешканы шығар қойым, братан. Саламалейкум. Телефон сату там. Қанша? Сатып алдың, екіге. Ке үш көр ма? Үш көр? Үш көр. Кеч қоя, братан, үш деген емін. Мен төрт қалам, төрт көр. Беш ке бір ма? Беш жарым. Ке алтыға? Жетіге. Сегіз. Сегізді отат. Тоғыз қалам ке? Тоғызды отат. Ке оңға бір ма? Сразу берейін ақчан. Ал бір чан. Данчик. Движение, движение. Доске, сүйлешпедік біле, баны көтересің деп. Көтербенің, доске, қойч. Айтпадым, 8000-ге жеткенде тоқтай бер деп. Доске, көтереді ойладың деп мен. Көтші, доске. Аяқтан көтерді, кетіп қалды қо. Движение, движение. Мен аппарат. Ақ көрдіңіз.